Sir, pagpako na nga Christmas message mo kadagiti kalugaran tayo iti Abado Ilocos Norte at the same time dagiti taga Ilocos Norte. Dito iba, Dok, kanayon kong ibagbaga nga masapul nga ada ayat itong Almesa. Ngamin ti ayat, representaran na ni Apo Diyos. And iso nga, day iti karkararak ko nga kanayong inapo Birhen Milagrosa, sabi ko ma, dito iling abado kinti probinsyang Ilocos Norte agtalina it kuma iti ayat itong Galmesa tapno tuloy-tuloy nga natal na progreso iti iling abado ken iti probinsyang Ilocos Norte. So ti sibukal nga pamilya ken ti LGU family idanong ko ipinangkablao mi iti naimbaga Pasko ken nagasgasat to kumapay abaro at awen. Awen, idata marabi so detay simultaneous Christmas lighting minute iling abadok. Sa detoy, yearly apo nga raramidin mi kaya't kurang ipakita wano imbitaran na iti barbarangay tapno kita mi dagitay effort daw no ditelainda kin pinakikaisada nga mang suporta ti anyaman na programa ti Ili Abadok. So kasi na po Diyos yearly nga raramidon miket amin mo nga barangay kada official barangay official sa NSK official ket makipagparpartisipar da so nga agyam kami kada ti ayat da kin anos da nga makiparpartisipar kin dito nga programa iti iliming abado. When ti ada nakasagana nga ipapremyo mi ti first prize sa I'm not sure 20,000, 15,000, second, then third 10, 5. Ngem tirarami dito yung motibyang no datduma tama ayatana o na makita nga napintas o na nag-effort da time is 2 no kaya premyo da po. Ayan. Kasi tiaramidik no ha. Intong bigat, apo, ti kamot ti DepEd. So, di dyan ay kwadanto, ti elementary, secondary, isudan tumot ti kinbatang no bigat. At the same time, at ti merkato ni Nanay Ses, iyata na itaon ti December 8 and 9. Iso nga, ado, kita ay bibisita tayo apong imay, aglala ko, iti anyaman na produktuda.